Kum 2022 lhatop lang chun shooting na kibol in hiche Kum 20 film hi tun nikho hi Pathen lungsetna hondoh thei ahi na, na in gal tol boi lheh jongle alou thei lou a, asuhlut jat ho beh amu kit na diuva director pa hin release ahin bol ahin na, ikipapi uvin hitabanga Kuki film thah ihin boldoh kit tah jiuvin ikipa uve, ipi jong ana ve chet in ikitem de o mipi te ho. Tun nikho hi Master Dream Jai in Kum 20 Kuki feature film releasing jana China pao a kipa thu le tilkhouna thu ahin seina chu ina vet diu ahi. Chule kakimanchah nau ana vet diu ahi o. Keiho pao in kahin sei le, releasing ceremony, 2020, 20 years. Na, hiche releasing hung kibolna chungchang thu hi Chinese pao a kipa thu chomcha khat kasei. Hiche sir pa hi, sir pa Munhang Jo na. Ko pan da na. China pao khat leng sei kate le. 龙骨外面好了，他顶住好些些，好看个，龙骨翻新些，好看顶些些了。Releasing 是好看，顶住外对地面龙骨翻新些。 Hiche releasing ceremony, Kum 20 film hung kitho hi. Kagel a ahile, kajat manga jong kana mat kha lou. Hung um in nati jong kana gel kha lou. Ahung um jeng hi, kidang kasa val jeng in ahi. Organizing. Organizing ho toh, actor actress ho pha panna jal ahi e. Lungkhat. Mipi ho. Cameraman lung chu chai kim fu ho lung ji ji. Actor le actress kim ke jong le cameraman te a i bol bol diu. Lung ku pai au sim si cameraman lung ku pai hau ji ji kim fu hau ma lung ke sim si la. Cameraman pa jong chun camera picture san ki bo sa di men um jong le. Director ni a i bol ko bu na. Ni nai chu. Lung ku pai hau, lung ku pai sing si, actor, actress, lung ku pai, cameraman, chung chung pai, sponsor, lung ku pai hau, lung ku pai sing si. Cameraman ho toh, actress, actor ho toh, a story hin ji pa toh, a sponsor pa, hung kitho khom lou, hung lou ki ma lou hi e. Lung ku pai, sung ku fa ha man si a ko ko si la. Kitho khom la pan khom kiti hi. Ima lam jouse a lou lhing nai. Siu siu san hau, u fa siu siu, hau siu siu, u fa siu siu la. Tuni kho mipi angailu cheng cheng in chi, film release kibolna chunga angailu cheng cheng khom lou si chunga kipa thu kahin sei masapen ahi. Thai pao a tua hi, Eureka Cave te chunga kipa thu kahin sei e. Eureka Cave jing man kham la kha koi pin pi man ke ko ha pha kha. Eureka Cave te, tuni kho a ei ngailu jeh uva hiche lai mun a, phat ei ga pi thei uva. Ginton ei ga mansah thei uve, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Mun a ku fa hau ti, ku le ku pin ni ne na ko sa lo ta ka ai. Lolhinna hi, amaho a kona hung kipan kit hi, su si hau ai si ko, ko le ti che la. Shaolin Temple kung fu mai hau tu le si si la. Shaolin Temple a pat a, kei a hung pan hi Eureka te, phat chungchang a hung mu toh e kipa thu kahin sei e. Okay, over. Thank you, thank you. Kipa um e. Abana, actor, actress ho presentation neisa dingin, Pu Jaontak. Dang dang te hitale. I la siam artist te hitale, kua peuhma hiai program a hong kihel a, panmun a hong la a, hiai bang hong uap tu te tengteng kianga, amasa na, na kua kipa thu. Intake pa, lompa, Calvin film boltu pa min in a, kipa thu kon gen ahi. Tua bana. Hello, nungsa pa sim le, ta le, film bu kisim hi. Pathen o. Report, ti mai, nungsa pa ka lunggel ka sim na. Hia chu phat mang kahin kija in tin. Kum 20 film kiti hi, bang bang. Hichun, hiche film project kanei uva hi, film hi ihet diu khat camera charge ahin, editing ahin, hichu bana chu sound recording kibolna, music, sound effect, aning akah ahi, hiche seh seh a jong hi 1.52 lakhs bei ji ahi. Hiche transport na jong hi. Lampi bep thei, thule tua bep thei tai ti chu khin to. Pam e. Khut beng ute. Hiche film hin bol a, kasopi pa min, aloi bol ta ding ta a, nikho sot tah a lha kum seh a, ahin ngaito na. Ho chunga nangin nalungsetna a, nahonpi a, napanpi jeh in. Tuni hin hondoh thei le lhandoh thei dingin, hiche toh jona ahin tah jeh hin, itobang eijohsah Pa Pathen, nangma nei jeh in nakoma kipa thu seiyin, namin sangpen in thangvah. Pakai Pathen, tuni a, hiche lim vet thei dinga hung kibol. Tunia film a, kum 20, Kuki feature film a panna jouse, tunia hung la jouse, thabei hung hung lim i kilah diu le. Seipula actor pa la. Main actor pa hi a kisel ngam tau. Nunga biak. Khatvei chief guest tu hung ding lo ano. Eini bouseh langa chu. One. Director pa to. Okay, ready? One, two, three. One, two. Ai le. Pu Muanhang Zou le la khat hin sahsah dingin kou ahi. Kilom man te, ucha dingin. Yo, biakin lam le, ni lai ka dang ki khopa bang ya mo. Mi ngui to lo ba. Ale. Aba le. Ana ten le, ana ne on la, a music kin dungjui chin ne kin sa sa le mai poi lo. Ne zo bai de mai o. Okay. So the music. One, two, three, go! Alright, so hi Sakol Kangkalan, ale kei kua um chuang in lang u. Alright, so hi Sakol Kangkalan, ale kei kua um chuang in lang u. Anale. Hong cha cha la ka hi. Hung chuang ka rek so chu ma hi. Bahana hong cha cha la ka hi. Hung chuang ka rek so chu ma hi. Ka rek so chu ma hi. Lanu nang hoiya chia ding la hem. Hung chuang un le lai pan vong hi kim. Thisan, thisan, thisan in, khualang a hin sam e. Ka nam ka nao kol seng hoija um ihiu ham. Sim le mala jam ho hung kinung le i lai jo. Thisan in ei kou jing ui. bol. Tun Prerna man. Tun hung thai mun a konin. Rosie Moi. Chule tunia i Pathen le kum 20 film kiti jeh a actress te ho bang, etsang a din, Tony Sangboi ti bang hi, tunia i Pathen pi diu, tunia hung khom mipi ten helou mai thei uva. Nikum January khan, All Manipur, Manipur pumpia tribal film a loi pate cheng cheng a chi khom a, film tho thiam cheng a ki, hoi taka a ki khom lai in, Tony Sangboi in Best Actor Award. Manipur pumpia ding, ei thingtang mi cheng cheng a ding ti bang, kipaman ahung mu thei bang, tunia hi, je to bang, lomman le ana mu thei pa, kha, tunia hi Jakai actor ti dinga, Pu Kelvin in, abang mat thei jeh in le, Pu Kelvin in le, alungthim thim thei kasa mama. Tuin, je to bang a, i che to jeh a ding in, deisang na thu, All Manipur Tribal Film Organization min in le, i Pathen kita, tu gel tu bang na le, nungak tangval ten, je to bang a. A film hi mipin projector, mipi vet dingin projector a kikap pon, hijongle chomkhat hitabang a hi mipi ho kilhapi a ve nom nom pan vetna, sopite ho apps a hung kijoh kha le na cho ven nang na hiche hi, gollhang chapang ho hinkho mandan thu ana kitho ahin, school kai ho, agitna, achatvaina ho ahilouleh alhahsamna ho na nu le pan control ding dan ho hiche hi film hi lunggel neitah a director pan ahin jih hin Pu Kelvin Khongsai in ana kicho a ana vet tei dingin kitem uve. O, ipi jongle full a ina vet vah diu hitan, kipa um e na. Ju don lai ta mi. Hello, min vet nom le tamkhat. Program kichai tan, director Kelvin ahin, Kim Kim mo. Kim te ahin, ai, Amazing Boy ahin, kipa um behseh e, nangho jal ahin. Bye bye.